تفسير سورة الشعراء وهي مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه كارسوه هجريا باكله أني تمناني أني بناني أني سبا شهر الجمادى الأولى من هجرة سنكالو دورنا بسونيو مغني فلاناي ميلادي نصارى كجاتي بافلا أني مغني كله سنكالو تاني فلانا بسونيو مغني وورناي مبي باكو جيكورني برفلا مسجد السلام كونو. تفسير سورة الشعراء نيني سورة الشعراء تفسيري ودامنا دينيني سورة انتو دارا سورة اللبا والشعراء يتبعهم الغاوون يقود دا سورة إنا ni sura jigina kachiden to Makka shigide law ya sura ma hijra ke kata Madina wa hiya makkiyatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taishin mim ubafu nunde mal hurufu munqata'a ko harafu tigelew ni harafu tigelew kuma kera mununka suratul baqara folola. Tilka ayatul kitabil mubin. Mununde kuranaka ayawiye aya mununde nakala mununde kuranaka ayawiye kuranami na bangelendo abe bangeli fanake. أي هذه آيات القرآن المبين المبين الواضح الجلي. من نبنغلي فندو ببنغلي كوبجلك كفين جيا الذي يفصل بين الحق والباطل. قرآن من بيتشيان انغلون فرنفانشيا كوبو مغنى والقي ورشاد أني فيلي أني كنا ديا وآية دفلني تلك آية الكتاب المبين. الله يني ينندي لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. لعلك باخع نفسك لعلك باغ كرم مهلك alako cide man la'allaka baqi'un nafsaka abishaka ke ebake kire halaki alla yakunu mu'minina munkoso nimma kafiru malli mananiye ni fora cide namunna ka cide dususuma watu de cide tumba fede makka kafiru ukalli maniya ale de min fo ka dala u ka mina u ka baara kɛ n'a ye n'u ma sɔn ma o tun bɛ ciden degun a b'a tɔɔrɔ kosɛbɛ. o ala k'o de ma ka dusu suma a bɛ se k'a kɛ i b'a kɛ k'i yɛrɛ halaki n'u ma kɛ muminw ye. ay mimma
تحرص عليهم وتهجن عليهم أبي سروباك كي رحلكي ni bebe korto kato kalli maniyama ani ni be dusu kasuka numa limaniya ni be dusu kasuka Allah yakunu mu'minin numa ke mu'minin wa hadhihi at-tashriyatu min Allah lirrasul sallallahu alaihi wasallam fi adami iman ni dusu sumaye kabo ala fe kata ka cide ma ni akam mo malli mananaye ka dusu suma من لم يؤمن به من الكفار كافر من مالي من ناي آية ورل لكو فلا تجهب نفسك عليهم خسارات آية ورل لكو تشيدي كنا إيرهلك كير النساء مؤمنك آية ورل لكو فلعلك باقع نفسك على آثارهم abe soro ba ke kire halaki unufe ba hu nafsaka halaki li doko kire fa ala kulli hali ni nyeddu susuma cide ma kafiru tumbe minke cide be korto abe mun fo unu kamino kalli munanayi nun no oke cide tumbe dusu kasu unufe wala ko cide kana oke eye weleli kala de eye fo baga de ni ninni ka do hada madon dusun kono te bolo fuite e kan la selite eye kan la selite o ato e kan dusu kasi kire halatu unofe donc ninni kera cide nyere wajulu kala dawa kala ifana kan ni ayata ka barakena hada madibe ala tamin fo ibe ciden tamin fo ni mo mamina ibe shaka dimi me ibe dimi alay ibe dimi ka hinni wala tanke nu maci yayin mina ne mo kana dimi ko parce que kuma min bora na da ne ka kuma mamina ni dimina ni o yedro abe ko me bake ka woneli ke kata yere de ba ite dimi yere ka funne de yafu ni ne ka kuma mina mun ne man ne ka kuma mina ka dimi mo ko kana nin ka da ni yon nin ka dro woneli kare ka ti yere de ma mo be shaka dimi ala ko ne mais o yere ka jate mina ko ye fo baga de doro ni ni kallashe mo biskuna ukamina o te bolo o be ala de bolo ni nyamina ube min fo ka baraka na alhamdulillah ni mamina ala ye min bila e ka yoke ala ye min bila e ka folila yoke kele fulana ni maso kamina ayamye huja doraka kuma ta bolo lagara donc o yen nafa bade إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين إن نشاء ألا كنا كدي عليه ننزل عليهم من السماء آية ألبت من شدو جيجي كبو سانفه فظلت أعناقهم لها خاضعين jakwa nuno tamanseye jakwa ubu yere kolo limaniyan islame bedo dina la tu sagola na diara de ala besaka ninkew Allah ka hada madin jakwa so alama ala beso law abesaka kaba ko do yirila ka ko do yirila jakwa min foray be jena ya ti sagola no diara ala ko no tun diara ala abeso ko ke mi ala yo to munna hada maden yere kallimaniya suganta yere kallimaniya ni alaye nafa bode la katime jakwa limaniya ka wada ta lamma hada maden jakwa ko limaniya ay law shina la anzalna ayatan ala kunna tundarale alay abita maso de jigi turuhum ila al-iman qahara min bu karaba ko limaniya na tundarale boninke ولكن لا نفعل ذلك من على كوكو لتوكده لأن لا نريد من أحد إلا الإيمان الاختياري ko pasgale ala to foy nyini mo sife foy yere kalli mo ne suganti ay kata ale be min nyini mo fe e yere kalli mo ne suganti ni yere kalli mo ya me ki ja ko limaniya ko ale toke parce que na da meren ja ko limana duru na fasito la
ni yere limaniya ta ni yere de kallimana ni alaye nafa bodela me jako limani ki karaba ki limaniya nafa tola ala kwale toke sunu notun kadi ale atemma kan kan sagola ale benani kaba ko do tamon so doye mu ye dura tu sagola ubedo limaniya la jako me ale ala tofe ale ba fe de be yere de kallimaniya sugantani yere ikata anana ayawre kulo lako ولو شاء ربك لآمن من أكفين بدون فين ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا ناتون ديار علي مهو بدك كلوكا بيتم بيتم مؤمنين أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين كده يا لا يربي سكا مهو كربا وكاك مؤمنين يتسكا مهو كربا وكاك مؤمنين na tunjarani alay beke mu'mini ayawre kuna la ko law sha rabbuka la jala an-nas ummatan wahida na tunjara alay abi hada madin beke jama kulu kelenye wana faja qadrahu wa madat hikmatahu wa qamat hujjatahu al-balighatu ala khalqihi bi risali rusul ilayhim wa injal kutub ilayhim me ala ya kan minni akalla tige ani alaka hikma ani alaka hujja mi shene ndo damma ala yojo damfiun ka koy ni alayi cidin ci kana danfin ma ni alayi kitabu jigi danfin ka alaka huja jora danfin ka kaba ni min yi limani ya siganta ni yare yi limani ya rabiye ni min man limani ya siganta fana ka do a huja jori ka kuna nya fo chukuni wajur kala ni dawo kala utaye ka fode mo site ko je ko ni huja ma doika alayi ka cidin ciri kera sababu alayi huja jo beka kitabu jigini danfin ka hada madon ka kera sabo ka hujan jo danfin ka kuma temu wasi boro labara nimmi ni cinyani ne ka taye barake na yaki yere nimmi mata lahara kine ka woni te suka jo ala ko ala ne ma me de cide de maci ne ma kitabu de majigi ma me de wote fo ko de ala wari ya to cide so sal fawzan ya fo fayda wala ni ciden labantina tuguni ciden muresitina tuguni ciden labanye anka ciden de foka ta jiya wula anka ciden ka dina de be marase hari jiya hadama dum banna dina ma chugo kasala ya chugo ala nana ni mina munye arajo de ani telefoni mi fulo ni nye internetu whatsapp facebook ala nana ni munye pour ka huja jo be ka foi ka so kono la della ka joy kai foi ka sokono adira moyo amadia moyo ala be huja do beka de sane ka bojia kono ciden labai ciden tana kofe wode koso ala nana ni koye mun be ke sababu ka dina cari na be se fambe ma hari ka dilan kan na be se mai pour huja ka jo beka وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث alako hakili jigi kurasitena maka kafiruma parce que qur'ana jigna de doni fokata donni alako al-yawma akmaltu lakum dinakum donc ni aya kura jigini ko ni hakili jigi kura jigina maka kafiruka afuy ma jiguka illa kanu anhu mu'ridina fu ubanna bema aya kura na jiginuka hakili jigu kura na maka kafiruma ubanna bema ashima jiguka fu uyu kodi abema kuba bema فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون
fagari kajjabu aw ala ko cida ma makka kafiru muhammadu ni cinya min nanu ma o ya galontiga ya eni cinya min nanu ma o ya cinya galontiga ya fasayatihum amba'u ma kanu bihi yastahzi'un min bettilin kin min keni qur'ana yede o tumin ko laban Allah jaba abenuma koy yettulun kin min keni dinani ani qur'ana yi ani kallimuna ni qur'ana yi ani ka qur'ana cinya tigiya yettulun kin min keni oye o tulun kin janga katana laba abenuma أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم أولم يروا ألكم مكة كافر ما ألم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم ولما نجلك ولما دغكلو يوا دغكلو ني علي فلن فني من فلي دغكلوكا فلن فني nini ala ya fale dugu kuloka farin fin min nuniya chamane abekani fana yala uluma jate mina noye ikan nindo ko masam min ninke ni ala kelen tawde kanka batu fay man ka faraka uluma jate mina noye ni ala ya falen fin munun bo dugu kulo inka ko kon nuniya chamane nuniya kelen ka ke falen fin fana min ce kani ayi tugo kani yala makka kafiru man ninye ukan wajinu ninye ukatasi ninye ukamiri ninye kun masam ninye ninke nin masa kelempo an kanka ore bato inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin inna fi dhalika la aya dugukolo ka falen fun cogo ya min fulen ni ni sanji nana simiya nana falen fen noni ya sugu be ala ba be bo aye cogo kanyi a ce kanyi nafa gula ala ko aben ninna ta men sibin ninna mugo mi hakili bi na be shika ala yirila wama aksaruhum mu'minin min makka mugo chama kafiru mugo chama makka mu'miniye mugo chama makka liman ya bagay ka ke mu'miniye shino dugu kulo falen fun cogo ta man shebo ola ta man sinni na bayira hadama demma ko wajibi do kai ka ala kirim fu bato no chaman te mu'miniya maka kafir chaman make mu'miniya wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim wa inna rabbaka muhammadu tigi ala lahuwa al-aziz ala de kenin masai أي الذي أجى كل شيء وقهره وغلبه مسمين يفهم كن مسمين يفهم كربا مسمين بس يفهم بلا الرحيم أي بخلقه عليهن مسرقة جوما فلا يؤجل على من أشاه بل يوجله نمغني على صوصة جنغا كتتليا كجيكا أبيت وقتي يرد ديما كتندما بوري كتوبي وينظره ثم ياخذه اخذا عزيزا مقتدرا ni ala kuta bari ala kuta ke yoromi alayhinna masade katima timina wayroyina abin makununi de kiye folo o ko fede abimina minanina minamini latigelo minalimi na latigelo alafe wa khila doko al aziz fi ni'amatihi wa intisarihi ko ala yekenye masade akajanga katali anaka tajiru sarala mimman qala fa amrahu wa abada ghayrahu nimugomgo alaka nyamur kan soso ka ala tanabbato kafara alaka aw alak ni ala bi janga kata domi ni ala bi mina domi donc ala besila mugo shite min besaka ala bali ola الرحيم بمن تابا إليه وأنابا وعليهن مسي كتم وما فنا من تبرا كتا ألما كي رسل كتا ألما على بهن إلى وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين على بانك باريا مسمين كروتا لندو أياكا جو أكاتشيدي aka kuma nyugonya ayemmin kuma nyugonya ninye Musa ibn Imran
salawatullahi wasalamu alayhi ala bina an kibariya ayo o ñamayirani min ke haysu nadahu min janibi turu l ayman tumami ala ye musa wele turu sina kuluyin kilila ala ye musa wele ye wa kallamahu wa najahu ala ya kuma ñogoña ka gundo ñogoña wa arsalahu wastafahu ala ya ci ka sugantiya wa amarahu bi jihadi ila firawna wa malayhi ala ya ñamariya ko akata firawna na ka jama sigira kata ka ciideñal la suuma ala bina do ode la kankibirani ode ala ko wa izi nada rabbuka musa ala ko ciide mo wakati foy kam manton ye wakati mi itigi ala ye musa wele ani inti alqawma zalimin ala ko musa ma ta mogo mun kera tongali kilay ani iti qawma zalimin ta mogo mun kera tongali kilawiye min ye firawna na ka jama قوم فرعون ألا يتقون قوم فرعون mogo minnu kɛra tɔɲɛlikɛla mɔgɔ sugu jumɛnw do qawma firawuna ka mɔgɔw ala yattaqun ni nan'u ma i k'a f'u ye yala aw tɛ sira ala ɲɛ wa aw bɛ fulankafoya min na aw tɛ sira ala ɲɛ k'o dabila ka ala kelen pewu bato wa قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون قال موسى قال ربي موسى كنت بألا إني أخاف أن يكذبوني أقول نبي سرادة نيني تارا فرعون ناكا جماك كو إيه نيتشي أما كو كسر على نيه uka ala kelem pro bato kana fo bato ka fara alaka ne be sira ukanin galon tigeya ukana fo ne galon tigela de be sira unye de wa yadiu sadri wa la yantaliqu lisani bo nu yen galon tigeya fana nde dimi ndi su kumbe koro dimi bolo ne ente sika hari kuma fo be sira koro de ukanu galon tigeya nu yen galon tigeya ni be dimindu sukunde koro ntese ka kuma fa arsil ila haruna awa jibrila ci haruna panama ika haruna fana ke cidenye kafarinka jibrila ci haruna farama ka haruna fana ke cidenye kafarinka ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون ولهم علي ذنب فرعون كجما وكجنوب دو بين نوفه وكرو مني موسى يمغو من فكا قبتي فرعون كبلا مغدو دونلا موسى بورا مصر دغو كونو تيلغامفه aya soro bani sirlankan ni kubti ganka do be kelela firawna kamugo bani sirlankan ya nyini musa fe ko musa ka aledeme ko kubti ganka imba fe ka de bugo musa ya abulo kuru ka kubti ganka ngoshi adisi la dro ala ya latiga sara o kele donc unana do ube o atigi nyini munyi ko mugo faga uba kama ka tigi nyini utado mugo minya faga wudugu seje uyo kubuti ganka wure anu bani sirlanka kele yin soro musa yu soro kele la ako musa matuguni akonde mede ni mbafe ka bagamaya musa ko efana ke fendo bali dede kunu edo ni do tumbe nyogo naya bi fana eni do be nyogo naya tumemu musa yo mankanci bani sirlanka maya bolokuru ko abe ewa kubuti ganka ngoshi bani silankai nyana a yin mankanci alimin na bina buro kurin ke alidila akwai musa ba fi kan ne faga kome kunu yi mu faga cikin ko kuma ti gan kan yin nimme ni min ka bolila kata fo firawna na kan jama'i ko ja musa an kan mu min fagara kunu musa de do firawna na kan jama'i nyogo nye ko u ka wuli u kata musa min wuna kan u ka faga
ere ni miro la doro mo do bora sani ni bago kase Musa ma mo do bora ni dugu ko fele ka boli kana Musa ma awa ko jama'a nyoko ni kama de o ba fe kanifa ha den ni fiye bode ibeta yoro me kata wo yoro la sunu inni to do ku fi fa Musa tara Madiana o Musa yo Madiana siramina kata Madiana o fo sele Madiana yeddan kana ni ke Madiana kam woni no nye o ko Musa ma ikisira ko wuti gan kawte sega se yakoy o kam marate yanka ikisira donc Musa fule ka wodo fo ni de la ku kam wodo fa o fa gali de min no fe fa ghafu an yaqtuluni ni be shira ni ne tara firawna na ka jamama ko alay ne ci kanuma o kanimina kum faga o kam goyin faga dilade be shira woni hadihi ajaru sha'ala min Allah ijahataha anhu mumuni ujurawiye Musa ya tigi ala deli akan ujuraw akuta kabwaka sana kata firawna fe wana ana ayawrela qur'ana be nyugon tafsir de suratu taha kono qala rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri ila wahlul 'uqdatan min lisani kata ayan laba qad utita suwalaka ya Musa ujuram lu fulni ni suratu taha kono ala yu Musa yu benyini ala fe ko ala go ujuram nun takabu aleka ayin min fo kon nin bisukun korla don tisaka kuma akon tigi ala bisukun korma ya fo akon tigi ala bisukun fere wa yasir li amri ikan ka ko no ya parce que nyum mo fo ka koro o ko nya ni kan no ya ke ala don kun kan ne un fanan tisaka kuma ka kuma wara wara shiri den nenna iko shirin fana tige kabon nenna ika haruna balma ke haruna uko fana ke cidenya ka farinka kata ayan laba ala ko tugode qad utita suwalaka ya Musa ako Musa yendele fe mo fere nya bekiye ala yo ujuro imbeta ka boy ka duli ka bo Musa ka qala kalla fadhhaba bi ayatina إنا معكم مستمعون كلا قال ألكو كلا أكو موسى أكو يباك يا أكو كلا موسى يباك كمين فو وتكي ko firawuna na kam mo be mina ki faga kam mo faga lela o teke fawi haba isla sera wirala faji haba wodedo faji haba bi ayatina bi mikrinde do nani fenje faji haba bi ayatina aflakatani ni alakata man shawiye amati a togo do suna be sene bolo sigi batta be don fenje ko قال كلا ألكم موسى موتك فاجهبا بآياتنا أفلكتني ألكتا من شوية إنما كما مستمعون من ألا بالملك كفر أوكا أيورولا ألكو قال كلا كوتك سنصد أدبكا بأغيك ونجل لكما سلطانا ni bi ko diriya ni balmake haruna ye mbe dere lawdi awma
فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن تبعكما الغالبون قلنا سورة القصص كنو وتشك شيء أو فلما أو فلا أني من تقول أوكو أو دبي شيء فرعون أكا جمالا يعقوب فاذهبا بآياتنا إن معكم مستمعون كما قال تعالى إنني معكم أسمع وأرى قرآن بيقول توسيرني آية فنبيكم آية وركونني ألاكو إنني معكم أسمع وأرى ألاكم موسى هارون ما قفل كتا ني ألا فرلم بكا نينكا كروشيه ني ألا فرلم بكا ناكا كوبين بلو ني ألا فرلم بوكا أبي فينو فينفاني فرعون مبابي مي نيابي أولا فنا أئنني معكم به في جن وكلاءتي والنسر والتأييد ni ala faralemba aw fulaka nin ka korosili anin ka tangali anin ka demeli anin ka sembianteli faralemba ka ayta aha فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين وقال في الآية الأخرى إنا رسول ربك فأتيا فرعون موسى أني هارون وفلان فرعون ما فقولا وفلان عليه فرعون ما وفلاك فرعون ما إنا رسول رب العالمين أيوة أمني دانفن تيجي على تشيدن دي كنا إيمان أني دانفن بلا مبغى الله o تشيدن دي أمني كنا إيمان فرعون آية ورلا إنا رسول ربك وكو فرعون أمني تيجي على تشيدن دي kasoro firawna ire tumba fo mogo ye ko ale ala de mais ko an yi tigi ala ka cidende kana ima أن أرسل معنا بني إسرائيل أن أرسل معنا بني إسرائيل أن تكون يموني بني إسرائيل كم منهم بيبولو يكا دنيا إنا ani kalla jabalila yiku bila ka fara anka annu ka ke ala bato bagay ka ala kelempew bato ni foyte fara ala ko ka bo e ka jonyala ala yanci ko kana ni foye ban silan kam mun bi bolo u bila ka fara anka ke ala ka jonye anka ala kelempew bato قال ألم نربيك فينا وليدا ولبست فينا من عمرك سنين نفولي هربي هدمده نيكو إبجو كالتوحيد فو كسنة فو كتشنا فو مغمي من نيماني كدوكي يدرو كجويروني دوكي يدرو أبافو إيدي بنينكي فو نيدي من نينكي mede man ninke donc nuno fana yella da koro re ka koro tunami musa ko firawuna malaka ciden de ne kana ema ban siranka munun bi bolo bula ka faranka yemun fo qala alamu nurabbika fina walida aku musa ma yala ede kaddemi senala man lamu an bolo ya nima ede demisene lama nima ede lamu ki ka balowa ki na fagati ka baloni bolo yawa wala mustafina min umrika sinina ikan shif wa sancha maya beke ne bolo yande ne de bin na fagati ne de be joni ne de be fembe kiye musa e de bina ko e chira nema mumbe fo sisa ko de pe ma woro ante dinala ko de fo ko de pema wolo ni ay ala ta fo doro ko ni de sunna e doro ko ni nye bide ko ni nya haramu ko de pema wolo fitini tun tamboro ya doni do kalana awde mad e do kalana be ta kalando tugode ka fenno tugode kana kateme anka ni de te fo firawo lada de do be mugo do woro ala be famu dama katemeka ala be doni dama katemeka ala be alin siranya dama katemeka
na yi tiɲɛ fɔ bɔra ala de fɔ a ye ala ta fɔ a ye ciden ta fɔ e kana fɔ ko ne de mi wɔlɔ wa ne de mi lamɔ wa ne de mi balo la don ne de mi dɔ kalan na ayi a ye min fɔ o de lamɛn ni ala t'a dɔn dɔrɔn cogoya ko Firawuna ko Musa ma ko e ma e denmisɛnlama ma lamɔ ne bolo ya i ka si bɛɛ caman i ye san caman kɛ ne bolo ya i ka si la i ye san caman kɛ ne bolo ya وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين وفعلتا فعلتك إيك بارا جغو فنك إيك بارا جغو منك إيو فنكنا وأنت من الكافرين موسى إيه كسر والدي من الكافرين من كورتكم هم بكافرين من دو إيه كسر والدي كوي كلموا لبلويا أما أنت الذي أرباناه فينا وفي بيتنا ودمني لمو أن بلويا أنك سوكنويا وعلى فراشنا ودما ولمو أنك دلانكايا ونعمنا عليه مدة من السنين إيكا إني سنشامن دي كامباكي كنما كيكا ثم بعد هذا قابلت ذاك الإنسان بتلك الفعلات وكفي نمني نمان منك وترى من سرمنا يبارج منك أن قتلت منا رجلا يترى مغضو فغأنا وجهرت نعمتنا عليك موسى أو نمان منك إيكا يا فسر واليادة يا فسر واليادة kalamu mbolo nkilamu kaninema kiye isi sanchama ndonyi manki ide danka dilanka ilamu nanka dukono o bekofe itari sarakinka mugofa kata ode harbi ode bena ko eye alaka chidenye ko netigi alaka chidenye kananema Musa ne nyuma minke ikera fisur wala iman ne kan nyuma sarakoy ikera nema fisur wala de ayen ninde fo قال فعلتها إذا وأنا من الضالين قال فعلتها إجا موسى فني فرعون جابي أكون مغفعين كوغتني وأنا من الضالين وياسر نمك تشيدنيو وياسر ماتشي وياسر وهو ماتشي نما بمغين فعل وغتني waya adamuna kodo waya adamuna wakati de ciden ya fanan nale shi sambe komin fanala o fana ye wakati wore de ko te kelenye koy ko te kelenye de o koy ani biyambe komin na ko kelewunte de oye o wakati koye bi fana ko wore de do shen na koy ko te kelenye don min be mo gon fagay boloya o ya soron te fendo dalina mana wa hawtu macinne mannetu make cidenye o kera o wakati de mesisa wa hude ciri macide nangide nana ko fulain te kelenye wakati fulain te kelenye firawna ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين ففررت منكم لما خفتكم تمام يوم غوين فقا مبولي لا تمام سرنا وني مبولي لا ابو او بلو يا كتم مديانا فوهب لي ربي حكما نتي علي كودو ايلا سو كودنا وجعلني من المرسلين اينك تشيدو ندوي aye tide mununci ayenke udoye donc o wakati ka koy ani sisan ka koy firawna ko kelente koy tuma min ne yam mo yin faga isirana wunye mbolila ntara madiyana ntigi ala yel kodo ayella so kodo na kinke tide undoye kana awma وتلك نعمة تمنها علي أن أبت بني إسرائيل وتلك نعمة تمنها علي موسى كفرون ما من نعمة كلمة من إباك كان كنا داناي كو إيه نلمو نا إكادو كنو كوني كا إواسي كنو إيه سانشامان دكي كو إبه نعمة كنه onema kele minni eya kenne firawna eye kodo kenne nin kakkabilala
ni nema inte jokoro ni nema kele e ba ke kan ni kunna di ni nema kele ne ni kunna da ni nema kele an abadita bani israila e ne ka kabila be mina ku ke jonni ube barake ni ebe la jaba be jibuka ni kele ka hinna ni kele mpula nka kabila kono kin ka kabila to be mina ku ko jonni nunu be jonni konkoro ni kele ka hinna ani ne ka kabila be ka ke e ka jonni ube ka bara ke be la jaba be jibuka nunu be shiga jonni konkoro firawuna nunu be shiga jonni konkoro ni e hinna na ne kele na e ne ka kabila mo be ki jonni ya o hinna jumai o ne ma jumai ni ga kunna dan ne ka oni e min ke ne ka kabila la nunu be shiga jonni konkoro ne kele ka hinna ye mun koron o ye mun ye ne ka kabila be ka jonni koro da ni de nun tigi ka telefoni bo fenna قال فرعون وما رب العالمين تمامي موسى يا فرعون ايا جابي اي كوكو فو موسى يا جابي قال فرعون كو وما رب العالمين او اكو موسى ni ko dan fi untigi ala dewe e ci kana nema dan fi untigi ye joge dondo قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين من يسر فرعون علىك على يابان ننكريادي ما علمت لكم من إله غير parce que de là ka foko abka mo ma konnete bato fe muredo awye ni nete de bato fe muredo awye ni nete فاستخف قومه فآتوه أيا كم مغبى بغبغا أبيت غراكو منكم لا كاسرو الدسكون كنو أبادوا على بي هنا نايا وركن وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا ألا كو فرعون نكا جماع بنا على كوما دي كو على بي وبنا ما دي يو تونيالي أني يربونا نو دسكون دانكنا لين باناي كو على بي مي بامبانتيا دي قال موسى قوما رب السماوات والأرض وما بينهما أيوة أكو نتيجي رب العالمين يميني سانكبا ولون فلا دانفين نابي سانفيدي سانكبا أني دانفين با كونو وتيجي أني دغما كونو من بيت دغما أني دانفين با كونو أني ساني دغوتي فون من بي ساني دغوتي كونو من بي ساني دغوتي وبيتيجي على ده wode ye danfin tigi alaye in kuntum muqinina firawna nini ka jamaye dankani ya mawye aye dankana ninni akalli manani alaye aye dankana ni abe dani mugawiya wiye na be dankani ya ewa aye dankana ni alaye de sankaba sanfela danfin be tigi ala sankaba na ka danfin be tigi ala dugma kuro na ka danfin be tigi ala min be sanni duguce o tigi de wode a rabbul alamin na yi mu'awiya na bi dankana ya ewa ayi dankana ni ya ka ala filin tubar قال لمن حوله ألا تستمعون تمامي موسى ينفو فرعون تافي أكجما كتشنيا منا أتافي وكتشنيا دو قال لمن حوله فرعون يا كرو لجي مغمون با كرفه جماع من با كرفه أقوى كجماما ألا تستمعون أقوى تلمنك كتاني ما باكي كمينفو المخالطة بروكو كهكرو نغمي كايرو لكم موسى يفند ففمي ني حكي من كسوما كو أتوني لمي أباكي كمينفو مغمون با كرفه يا كرفه لجي جماع من با كرفه كو أتوني لمنك كتاني ما باكي كمينفو أباكي كمينفو أتالمي قال ربكم ورب آبائكم الأولين قال ربكم موسى سجاكافو أكو ألا رب العالمين وكو أودي أو تجي ربكم أو تجي علي
wa rabbu abaikum alawwalina aw ka fa folo munun temina aka moke munun temina aka mo folo munun temina abe tigide alai shi tigite shiye ala de jonya beye ala de danfenya beye aw yero afa koro wo ulu fra wo aka mo folo wo abe nyogom bato minna o yen galonde shi tigite shiye be tigi ala de aw tigi ala de aka mo folo tigi ala de قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون قال فرعون أقواك جماما إن رسولكم الذي أرسل إليكم أقواك تشيدي من يمكد يقوى الاستيجاب والسغرية نابي مكب موسى لكتلنك كناية عليك تشيدي انت كود جماما ako aka jama'i ma aka ci da mun fune ne na cira auma la majnun aka ci da ne fato da koyi aka ci da mun fune ka ci auma te fato da do awan bani man ni mo mo koyi be joni cinya fana e katta hudi wala like ni fato ya fora ci da be ni e ko ni ko de ko be ka ala kelen pu de bato be ka tugo ci da unde ko ka ci da ka sunna mina be ka tugo ko yo fo yoro yo fo jamana yo fo dugu o ba fo ko e fato e parce que mo to bolo uni e jiya kala munun ke ko haga maden beni ka horonya de do beni ka famu de do beni ka hakilina de do ne ni e ko be ka ninde ke be ka ninde fo ko ka hakili de te har be ni be fo ciya fo ba te fo abe fo ko ne madala na hakili rebe o woni fato ya fora ciden beye ewa firawuna fule ko de fo aka mugoye ko aka cide min cira auma ko fato de do قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما Musa sagira kafo ko tile be boyoro ni o tigide alai tile be biyoro ni o tigide alai tolni be tile boyoro na biyoro ni nyogonje o be tigi alade abake kamunira firawuna la abe ko ni Musa ni ewa minye nyogon soso alladhi haja Ibrahim rabbahu Musa bafe ka huja jo firawuna ka kuni Ibrahima ye ani minye nyogon soso alakola do ba fu namuruju ani ataahu Allahu al-mulka tanke ni alaye mara di ale fana makabana yerela iji qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumitu tumami Ibrahima ko ni tige alade masami be nyana malike masami be fagalike قال أنا أهيي وأميت واتقين كون بوغا فن مرج أوا أكون نفنا بيننا ملك بفغلك بس ياسر مساكين دو أكو كان نمغفلا ونani مغفلا أكواي نم فغويا فغا أكواي نم تو أكنا فغويا تو أكوا فلي ني دو فغا ني دو نيانا ميا bo Ibrahima kala nyini tenninye ne Ibrahima maso ka fo abe ale kala nyini be nyana madini fagali minna ama so kadola parce que Ibrahima bado femure be min tenninye Ibrahima qama qala Ibrahim fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriq fati biha min al-maghrib Ibrahima ko ako ala ko ni be tilebo yorola ni ala ye tilebo wati mi tilebo yorola e ka na ti tilebin fe fa buhita alladhi kafara kafirin ka kuma utigara kuma masura bolo Ibrahima ye fuja juwaka kuma masura bolo Musa fana fule ko de ko firawuna ako firawuna ni e ko alaye ala ko ni tilebe bo yoro na tigi alaye abe bi yoro na tigi alaye ala de be tilebo katabi ni be tilebi ani koronche ala de tado ni ala ye tilebo korona e fana ka nati tilebin feke e fana ko ke ala bake ka bara munun kete e fana ko nyona keke ni e ko ala de
tile boyure ala de ta biyure ala te min be tile binni koroci a beye ala de tay fente e bolo ela ete sika fenyana bo ola e be sika kala itoko ha tile bonyiro fente e bolo ala tile binyiro ete sika foyi ke ala min be tile binni koroci ete sika foyi nyana bo ola e be sika ke ala itoko di na woni yenninde in kuntum taqilun na yasru hakil bi awla قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلناك من المسجونين تمامي هو جو جورا فرعونك اوا depuis gale ni fana be hari sisa be ni hada maden ni tinyana na ini mo wi delela wira yugonna uyado delela wiye huja bejo uka ta yuro tu bolo na yuro tu bolo uba yere makele ni fangade anu kashe ubu kashe de yirila sha ka ke kele de ka ke fangai shin na ya suran ka delela wira yugonna ala kote ciden kote afule mankambewa ni mo maso tinya koni de ma eye huja unati kadella unati ebe gomin kala madura nyabe bile ka ke komi foronto da beke kelede aba to beke nani ni mankande sisa parce que huja tabulo huja doraka aba yele makka ke kelede o tumani huja jora firawunaka ta yurote na yurote aya yele mafangala ka yele makka ke kele qala firawuna ko lain istaghajita ilaha ghairi aqum musa ni bato fumure mina koygo bato min ten ne firawuna ye la aj'alnaka min al-masjunina kaso demmunum bimbolo mbi fana mina ki fara kaso dewnka ndi mina kido kasola ka fara kaso dewnka de ni bato fumure mina kigo bato min ten ne firawuna ye ndi fara kaso dewnka yibe ke kaso dewnde wede kido kasola yaye aya yelema fangala parce que aya do furu jawda sisa tese قال أولو جئتك بشيء مبين قال موسى قوما أولو جئتك بشيء مبين أكو هاري نيني فندو نانا إما min bangalendo ta manshela ka funye ciden de nke galon tigalaye nke patoye hari obe ko fe bendo kasolawa ayani ninga قال فأت به إن كنت من الصادقين قال فأتي به فرعونكم موسى ما أكون نانا يكي ni fen bangale tamanse bangale min bi bolo min bayira ko te fatoye eye cidende ni ko abi bolo anati ken kaye in kunta min as-sadiqin ni yo cinya tigide tamanse min bi bolo tamanse bangante min bi bolo fen bangante min bi bolo anana nana kaye فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حوله إن هذا لساحر أليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجئه وأخاه وبعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم من فرعون قوم موسى كنانا كتا من شبانغالوني فالقى أساه فإذا هي ثعبان مبين Musa bere min ba bolo aye bere imbila bere inkera sa bangalenye amake komi Firauna kadabali kira utade unuta kera komi be tamade mugu nye koro kasuruma yelema ka annaha tasha
unu ta kera kum be tama kasuru tunte tama uye mugo nyaade dabali kila wuta me Musa ka bere nyele manaka ke sayire de aya ka bere kera saye ninka saya bangalendo dibisi tala kera sayire de wana jaya yadahu aya ka bulo foshi ka bo droki kankono ube tawsir kala do ko aya ka bulo foshi ka bo akaman koro fayija hiya bayda linazirin bulo ni resura jelen do pasi lajuli kala nye koro komi kalo tige ka soro bana fana tede kaba ko de do dro ka bulo foshi ka bo droki kankono ube kaman koro bulo be jeyi nye koro ni ko iba lajabe komi kalo tige qala lil malai hawlahu nin kele bele yere manaka ke sa yere bolo yin fana kera nin chogola firawuna ko jama min ba kerefe akuma inna haja la shahirun alim akun nin be dabali do de ma har da ta fi kakkanda ye kwa nyoma filile jama ka to anofe tugo shi ateso aka cinyaye abe cinya nyagambe aka hakili kono cogo abe cinya nyagambe anya koro cogo aka na cinya nye kata boke fona desra minna akoni mbe dabali do ko jugu ha yuridu yae aye mugo laso abake kaka mugo laso kula dimi Musa koro cinya tigi bada ibe jama minna munafaqi munum be jama la eskoro munum be ni cinya mandu ye ubeta mugo da sungure kato ka be sorogo ku bilaila ku be dusu wuli katima nko yenni fo ere kata mugo sorogo ku la dimi korodoro ku bilaila firawuna jogo abake ka jama ka ku sorogo ku la su ku bila Musa la ko yuridu an yukhrijakum min aradikum bi sihrihi kunni mbafe kawlabo akadugu kono abafe kawlabo akadugu kolo kana akadabali de puru ka dima ko ni ko mo makarasa bafe ki boy kadugu kono karasa bafe ki kadugu kolo minila abe dima ko ba to dima ko abe dima ko kunni mbafe kawlabo akadugu kade ni akadabali fama jata murun aynya maryani munyen ka kendina baka hakalina makono nayo nyamare kam min di info mbake ala qalu jamako arjihi wa akahu ninna kabali man kakko bila krefe folo akiri arjihi kureninde ana kabali make haruna u bila krefe folo u kakko ya garu yanku kakko bila krefe folo wa abas fil madaini hashirina ikam misra dugu misenu dabali kala ngana yimbe dugu misenu nonu dela burusu ikam mogo do ci nimbe sa mogo do ci misra ka dugu misenu na mogo nimbe ta dabali kala be fara nyogon ka kananu ye mais ale ka ko sembe folo ana balimake iki ka e wa faran kala mogo munumbe mogo fara nyogon ka ye iku ci kata dugu misenu ma ka dabali kala ngana yimbe fara nyogon ka nana be ya tuka bi kulli shahirin alim munumbe mogo fara nyogon ka udu ci kata misra ka dugu misenu ma uni dabali kala ngana munumbe dabali do kosobe ukata ulu fara nyogon ka unu kana ima donc anni unun nin ka nyogon da ukadda dankara la ka dabali ciya ambi nyamarani ko de donc insha Allah der sunnata aya tawla donc ni ala yan si shama wa amde continue kata to ma subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.